tead vä, Tim kutsus mu välja. Oh, nii lahe! Mis teed nüüd siis? Mis ma teen? Välja lähen temaga ju. Oh, aga pea ühte asja meeles. Iga kord, kui sa hakkad vastama või midagi ütlema, loe kolmeeni. Okei, ma proovin. Päike on nere, see paistab silma. Mu selg on juba pruun. Nii ebamugav. Nii võpsi mõtetu ju. Ah, ükskõik, ma lähen solaariumisse. Ilusek küüne mul ikka on. Need on palju ilusamad kui selle mallel meil. Tal on mingid lillad koledad. Fuh, mis ta seljas on? Omgi mina peaksin hoopis seal pildil olema. Kus kohas sa töötad siis ka? Frozen on elu, oi! Ja mida see firma teeb? Frozeni mängu asju. Cool. Aga mis sa süüa võtad siis ka? Ma ei võta midagi. Miks? Miks nüüd? Kas sul on mingi haigus või? Iga kord sa ootad natuke aeg enne, kui sa vastad mulle. Tead ikka, et meestele meeldi see 3 sekundi reegel või? Mul on kõht täis. Ja kuidas meeldis video? Ütleb nii, et minu arvamus on see, et ma olen ka paremaid teinud. Aga igates, see oli siis selle argipäeva poiste hooaja viimane video minu poolt. Ma loodan, et te nautisid seda hooaega minuga ja arvatavasti näeme siis juba järgmisel hooajal, järgmiste teemadega, järgmiste videotega. Aga nii kaua, olge muhedad. YouTube'id! Olge muhedad, tüübid!